Ku a bai e berdadero nifikashon di Sabat kasi a bai pèrdí. Asta den nos iglesia Adventista, Sabat a bai pèrdí pa algun hende. Si Dios no yuda nos, bon ta. Brother, si bo tin bo tin un telefon serka mi. Manda mi telefon. So, Digo? Maar is un nivo aki na. No se toque meu mundo. No mate na boca já, no mate na boca. Ah, um dia você sempre Ma pone que dia man, telefone tá de boca sai, isso tá me casa de hora, ela vai. Ai, ai, está bem. Pero tá mesmo mesmo. Mesmo power. Ok, pero nos ta proba pa pa wak e asuntu di Sabat un tiki mas serio. Riba ki dia Hesus tabata bai adorá nos tur sa riba dia di Sabat. Ta kos ku nos sa kaba. Ok. Ok. Kua dia di siman ta Sabat? Nos ta bai den e mandamentunan. Éxodo 20, 8 te 11. Kòrda dia di Sabat pa pa santifik'é. E no ta bisa kòrda dia di Sabat pa ward'é. Un diferensia. Te ainda e hudionan ta warda Sabat, pero nan no ta santifiká. Mayoria di nos atentista ta warda Sabat, pero nos no ta santifik'é. Esei nos ke mira awe tardi. Ta pasobra ora bo ta studia Beibel no, bo tin ku kue sierto palabranan anta wak kiko e palabra ke men. Kòrda di wak di Sabat pa santifik'é. Nos nos a siña un lès ku nos tur sa. Hesus ta bisa, Bosnan no por hasi nada sin sin mi. Nos por santifiká e Sabat sin dje? No. Nos por santifiká Sabat sin Hesus? No. E di, Bosnan por hasi nada sin mi. Ok. P'esei nos ta bai wak kiko Dios ta bai hasi anto. Promé Tesalonisenses 5, 23. Awor ku Dios di pas mes hasi kiko? Santifiká boso. Pa nos santifiká e Sabat, nos mester ta santifiká. I Dios ke hasi e pasobra sin Dios no por hasi nada. Kòrda esei bon. Awor ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente i ku boso spiritu, alma, kurpa sea preservá kompleto. Santifiká kompleto, preservá kompleto. Awor awor nos a kumina un tiki pasenshi. E ta komple e ta santifiká spiritu, alma i kurpa. Osea nos tin un les akinan, spiritu, alma, kurpa. Kon Dios a kria hende? Den ken imágen? Den su imágen i di su semehansa. Su imágen, kiko nos ta komprendé bou di su imágen? Su karakter. Su forma tambe. Ora bo tin un imágen di un hende, ta presis e forma di e persona. Dios tin wowo, nos tin wowo. Dios ta bisa mi ta mira. Dios tin spiritu? E di, mi spiritu no ta bai pleita ku boso. Mi spiritu. Pero Dios ta spiritu. Pero nos ta papia di loke Dios ta papia. Dios ta lus. Dios a bisa mi spiritu. Manera Dios ta tin un spiritu tambe el a krea nos segun su semehansa. Nos tin un spiritu. Dios tin un alma? E ta bisa to. E di si bosnan sigui hasi bosnan piká, mi alma lo no tin goso den boso. Mi alma. So Dios tin alma, Dios krea nos tambe, pa nos tin un alma. Dios tin kurpa? Dios ta bisa ta mi man a traha tur kos. Mi wowonan ta mira bosnan. Mi E ta, ora Hesus ofresé e sakrifisio, e ta hole un hole dushi i ta nisi Dios ta hopi. No ta djis pa nos mira ku den den nos mes Dios a revelá nos kon Dios ta, spiritu, alma i kurpa. So, Beibel ta bisa spiritu di hende sa kiko ta den den hende. Spiritu di hende sa kiko ta den hende. So mi spiritu sa kiko ta den mi, kiko mi ta pensa, kiko. Hermana me un So ora ta papia e spiritu, e spiritu di brother Wallace Smith of brother Wallace Smith, un mal spiritu, ta ke nos ta papia? Ta dje persona. Ta brother Wallace Smith. Ja toch? Ta brother Wallace Smith ku ta papia. Bijbel ta bisa ku bo alma lo bai pèrdí. Ken bo alma ta? Ta un otro persona? No, bo mes. Ta bo mes. So ora Dios ta bisa mi spiritu, ta ken ta papia? Ta Dios mes. Ta Dios mes ta e spiritu. Kiko nos ta bai kibra nos kabes ku Spiritu Santu ta Dios? Ku yen estudio nos ta brua hende nan kabes. Anto Dios ta duna nos un ehèmpel simpel dor di krea nos segun su semehansa. Mi spiritu ta falos ne. E ta ku mi spiritu pero ta hermano Sotos of hermano Joy. Dios e ta. Bo comprende? So Dios su spiritu ta Dios. Pasobra Bijbel ta bisa e spiritu di Dios conoce tur e profundidad di Dios. Wel, pa bo conoce profundidad di Dios, ta Dios bo mester ta. Of no? Popular. Pasobra nos niun conoce. Niun, niun. E spiritu conoce e profundidad di Dios. So e spiritu di Dios ta Dios. Hermano, no laga hende bria bos na cabes cu yen estudio. Dios ta duna nos manera simpel pa nos comprende. E alma di Dios ta Dios mes. Mi alma ta brada faras mes. Si mi alma bai perdi, ta ken ta bai perdi? Ta brada faras mes ta bai perdi. Of no? Sí. Un manera simpel, mi ta purba pa klarifiká e punto ei, no laga hende bin bria bo na kabes ku yen kos ku spiritu ta Dios ku tin. Simpelmente Dios ta mustra nos. Pero Dios ta hopi mas grandi ku nos. Beibel ta papia di e e misterio di Dios. Kon por ta Dios ta den shelu, pero e ta manifesta manera un hende? Bin nase manera un baby. Dios, Dios ta fuera di tur kos, omnipresente, omnisciente. Dios por hasi kiko e ke. Dios ta akinan meimei di nos. Ruman, nos ta bai hasi un kambio pa nos por konektá ku e speaker. Rumannan na Hulanda, nos ta bai kambia e telefòn ki ta di mi pone di Sherwin. Un tiki pasenshi. Simpel pa nos komprendé kon nos ta hinka den otro. E ta santifiká spiritu, alma ku kurpa. Pero e ta un hende. Un hende tin spiritu, alma, kurpa, pero e ta un hende. So e spiritu di Dios ta Dios mes. E alma di Dios ta un otro ankor, ta Dios mes. So, hende ta brua hende nan kabes ku Spiritu Santu, no ta Dios. E ke men ta kiko nos ke alkansa aki. Simpel. Spiritu di Dios ta Dios mes. Spiritu di brother Solme, spiritu di brother kita brother. Ta un otro hende. Dios ta meskos. Pasobra nos ta wòrdu kriá segun su semehansa. Ok? So Dios ta santifiká nos kompletamente. Si nos no wòrdu santifiká, nos por nos por santifiká e sabat? Si nos mes no ta santifiká, ta p'esei Dios ta santifiká nos. So warda sabat ta simpel. No tin mester di hasi nada. Pero santifiká e sabat ta un otro kos. Esei nos tin ku puntra nos mes, nos ta warda sabat òf nos ta santifiká e sabat? Oke, laga nos wak kiko ta santifiká. Mas saka algun kosnan for di My Life Today, Spiritu di Profesia. Through obedience comes sanctification of body, soul and spirit. Dor di kiko? Obedensia ta bin santifikashon di kurpa, alma i spiritu. So, obedensia ta un asuntu bo ta obedesé si òf no. Obia nos a sinta diskutí, por ehèmpel, wanneer nos a diskutí tokante komementu di karni, ami si mi por mira ku si mi kome karni mi por bai shelu. Así ami por mira yen kos, ami ta sinta kete pasobra Ruman, ora nos nan por no ta bisa nada, nan no fala mes, bo no ta bisa nada. Ruman, mi disculpa, e screen, e, e pantalla schuif un tiki. Mira, Komementu karni si òf no. E acepta obedeci òf no. No bin discuti ku mi. Ruman, ta escucha mi? Bo ke obedece? Hasi. Si bo no ke obedece, dal bai. Nos tin ku wak kosnan spiritual zuiver, sino nos ta hinka nos mes den yen problema dor di Those who are truly sanctified, esnan ku ta berdaderamente sanktifiká, will not set up their own opinion, no ta buta nan mes opinion. Esei tabata hopi nos opinion. Pero ami si ta mira, ami ta mira ku drem den mi man. Ami ta mira ku e, ami ta mira ku e atitanan di otro iglesia ku nos ta bin kana. Ta mi ta mira, ta bo opinion. Bai studia bo Bijbel bon, bo ta haña konklushon. Ruman, ruman ta tende mi? Adoracion e ta un cos cu nos mester dicidi. Dios ta dicidi con e ke wordo adora. Bijbel ta cla con Dios ke pa nos adora fo'i tempo di Moises. Con yega na e tempo di David, yega na e tempo di Salomo. Si bo studia bo Bijbel ta mes un tipo di santificacion David tabata mustra na Moises, Salomo tabata mustra na su tata, tabata mustra na Moises, mas aleu nan tur ta pasobra Dios no ta esun ku ta wak dilanti, pero Dios ta wak loke a pasa. Dikon Dios ta wak loke a pasa? Pasobra den pasado ta tin e bèrdat. Promé ku piká drenta tabata tin bèrdat. So, si awor bo ke sa kiko ta bèrdat, bo tin ku bai bèk te na kuminsamentu pa bo sa e bèrdat. Pasobra Satanas hasi bien kos. Iglesia Adventista a kuminsá bon. Si bo studia e historia di Adventista, el a kuminsá bon, pero fo'i diesocho sinkuenta aña kos kuminsá kambia den nos. Hopi hende no por, pasobra ya bo a batisá awor di Iglesia Adventista, bo ta kere ku esaki ta Iglesia Adventista. Iglesia di Dios ta keda Iglesia Adventista. Pasobra Dios a yama nos for di diesocho kuarenta i kuater, for di e fin di e 2013 añanan. Pero kiko nos a hasi kuné ta un desastre. Ta un desastre. Pero nos ta bon para si komo adventista. Nos ta bon para, pero nos mester para den bèrdat. So ora nos opinion nunka bute komo standarte. di loke ta bon òf di loke ta mal. Asina ami ta mira. No bon pa sinta den un komité anto pastor ta haña ku e ta mira asina, so henter komité mester bai segun segun pastor ta mira. Ora nos tin un problema, pasobra e ta pastor ta guia nos, ta Spiritu Santu ta guia nos den tur bèrdat. E ta guia nos den tur bèrdat. Bible sanctification, santificamentu Bijbel, is sanctification received through the channel of truth. Dor di e kanal di bèrdat nos ta risibí santifikashon di Bijbel. So, bèrdat, obedensia, lego mai opinion, sigui loke palabra di Dios ta bisa. Hoy brother is papia con de carne. Elena vai na papia. Abstinent, sin carne, no ta nada. So den cielo no tin come di carne. No tin come. El carne pa bo come. Pero nos, nos a cuminsa sin carne. Sí, sí. Nos a cuminsa sin carne, nos ta bai back. Y nos tin un E nos tin un back, Timoneas. Tin timoneas. Ok. Ok. The sanctified heart, e corazon santifica, is in harmony with the precepts of God's law. E santificacion, e corazon santifica ta den harmonia cu e preceptonan di e ley di Dios. Pasobra e ley di Dios ta santu, hustu i bon. Sa awor nos ta komprende kiko ke men Dios ta santifiká spiritu, alma i kurpa. E ora ei nos por santifiká e Sabat. Kòrda e dia di Sabat pa santifik'é. Ma e di shete dia Sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag di hasi ningun trabou. Te esei ta un mandato. E di esei dia no, no tin mandato. Esei dia bo por hasi tur bo trabou, hasi tur bo kona. Pero riba Sabat nos tin un mandato, hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu homber, ni bo yu muher, ta ta un un kos ku nos konosé. Pero nos ta bai wak e aleu. Seis dia bo tin mag di traha hasi tur bo trabou. This is a permission. Dios ta permití nos ku di e seis dia nos por hasi tur nos trabou. No tin límite. Tur, tur bo trabou. Pasobra ora Sabat ta yegando, bo mester ta liber pa adorá i duna servisio. Servisio na Dios no ta meskos ku trabou di Dios. Pasobra nos ta yega na un punto ku tur trabou di Dios nos ta kere nos pasa di pasa. Pasobra ta trabou di Dios. Trabou di Dios, bo tin sierto trabou di Dios ta pa siman. Trabou ta keda trabou. Pero no, den siman nos tin tempu pa otro kos, so tur trabou di Señor ta bai riba sabat. Riba sabat ta bai hasi obra misionero. Riba sabat ta bai parti. Foi añanan ku sa promé ku te a yega ku so shete dos, shete seis nan, mi ta tin problema ku sierto kosnan den misa ku mi tabata semper papia den komité pa kambia e kosnan. Bo ta sinta skucha predikashi, predikashi kaba, un bròder ta bin, Rumannan, nos ta pidi tur miembronan di komité pa bin pa bin reunion. Anto otro ta bin, Rumannan, despues di di komité di iglesia nos ke pidi e lidernan, e lidernan di koro pa nos topa huntu. Anto bo ta sali for di komité di iglesia. Bai sinta den comité di coro. Bai papia tocante cosnan di siman, no cosnan di sabat. Ma sinta den comité di iglesia cu ta tin rabiamento, pleitamentu riba sabat. Pero esei no ta mira como nada. Anto ora bo ta papia, e ora di sinta ta manera cu bo ta fanatico. Pero danki Dios semper mi ta Cuba pa sigui proceso. Di dado momento m'a bisa nan rumannan for di awe mi no ta bin niun reunion riba sa. Mi no ta bin no sa bos ta no ta bin. Pasobra despues di sabat e bai bisa despues di misa sobra tempo pa e familia. Pero ki ta sucede? Mi ta bai sinta den reunion, mi casa cu Jonas ta sinta den ta wak. Casi un ora y medio prome mi por bai cas. E no por sinta, e muchanan ta fervela, tin cu yama nan, come hier, bin bin aki, bin sinta. Yes, presion. Ta cosnan cu nos mester abri nos wowo, no? E preceptonan di e ley di Dios. Nos tin cu tene cuenta cu nada di bo bo ta fariseo of bo ta fanatico. Ora bo ta haci coy mal y ora e bon, bo ta haña niun nomber. Bo ta haci e cos corecto, problema. M'a dicidi mi di mi yu no ta bin Enfi mas. Pasobra Enfi a tardi nan ta planea pa tur hende grandi bai haci obra misionero. I nan ta bai haci obra misionero laga e muchanan na misa. Anto bo no ta imagina kiko ta sosode ora di e muchanan sin mayornan pa wak nan. Anto ora bo di kas bo yu ta bin bisa mi kiko nan ta bezig. Pasobra tin muchanan ku no ta siña na kas, so nan ta bin ke kosnan. So mi tin rason desishon mi no ta bin mas. Mi ta sòru pa mi hasi e sabat agradabel pa mi. Anto sabat nos ta bin kas, mi kasá semper ta traha algun dushi pa kome òf nos ta invitá un famia ku nos sabi ku tambe ta serio, nos ta pasa un nan. Of nos ta bai nos tabata bai trata ku tempu ei naturalesa of nos ta bai na na nort nos ta bai kana einanan of nos ta bai Habai. Mi tabata tin mi gitara, mi yu hòmber Clyde tabata toka fluit, hopi bia nos ta bai kanta na Habai, kanta pa e hende nan tabata stima Clyde masha ku su fluit nan nan ta parasele laga mi yunan kostumbrá ku anda ku hende grandi. Entonces te awe nan So mi mi ta duna kos komo ehèmpel pasobra ta kosnan ku te awe ta sosodé. So abo tin ku tuma bo desishon ku mi no ta tuma parti mas. Santifiká e sabat. No warda sabat so, santifik'é. Ma e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. No unnecessary secular labor, niun trabou sekular ku no ta nesesario. Tin sierto kosnan nos por hasi den siman. No, den siman mi ke wak mi televishon, so mi ta laga tur kos pasa. Tur kos ta bai riba sabat. It is to be spent in religious reflection. Ora Dios a traha tur kos den seis dia, Dios a reflektá wak su trabou. Kiko Dios a bisa? Tur kos ta bon. Anto el a sosegá. Dios tabata kansa? No, Dios no tabata kansa, el a sosegá. Pero Dios a drenta for di un actividad bai den un otro actividad. Bijbel ta bisa el a bendiciona. En no nos ta bia. So religious reflection. Mi tin cu ora diabièrnè yega pa sabat mi mester por wak bek den siman con ami como tata a haci mi trabou. Kon mi a kuida mi famia? Mi ke sa kada hende tin ku wak kon e bai. Ta p'esei bo tin ku perkura pa hasi tur bo kosnan den siman. Si kosnan mester drecha, drecha mesora. Bo kasá no mester puntra bo mil bia pa bin drecha e e kranchi pasobra e kranchi ta lèk. Si, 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 mi ta bin, mi ta, mi ta bai hasi, mi ta bai hasi, mi ta bai hasi. E tipo di kosnan nos tin ku siña pa bira manera Kristu ke pa nos bira. Reflehá, mira kuma hasi mi trabou. Bon, i awe mi por wak mi yunan, tur mi yunan den nan kara, mi por bisa nan. I di bosnan, nunka bosnan mira mi hasi kiko. Nunka bosnan mira mi papia malu ku bosnan mama. Nunka. Bo mester por papia. Bo mester tin outoridat, ounke nan a bira hòmber grandi di sinkuenta aña. Mester para bis'é. Tambe nos tin physical rest. Ki ora physical rest a drenta? Ora piká a drenta, nos a bisa, awor bo ta bai traha ku sodó. I dor di e kansianso ei, Sabat a duna un oportunidat di sosiegu físiko. Bo por haña un ratu pa bo keda drumi. Pero mi kòrda den buena iglesia Buena Vista, nan no tabata ke tende kos ei. Sabat no tabata drumi. Sabat no tabata drumi, ta p'esei nan ta yen aktividat. Pero loke mi ta mira awe, mayoria di e hóbennan no ta den misa mas. Mayoria no ta den misa mas. Mi ta gradisí Dios tur mi yunan ainda ta den misa. Ainda i aktivo tambe. Danki Dios ku mi a perkurá pa mi desaroyá mi mes spiritualmente i para pa mi mes. Para pa mi mes sigui loke mi sa ku Dios ke pa mi hasi i sa e mi a hasi mi a haña resultado. Tamba tabata tambe un hòmber masha serio den su kosnan i nos a labor durante ku disiplina. Djabièrnè no no hasi wega. Tur kos mester ta kla si bon bo ke haña un wanta no sòru pa bo hasi. Tur hende tin su trabou riba sábado. Ami mester a limpia tur sapato, tur sapato pa putsa di mi tata, di mi putsa tur kos, tur kos nos tabata hasi. Ku sinkor, sinkor no tin mag di hasi nada mas. Prepará sabat bai baña, guarda ora pa habri sabat. Tin bia hendenan antes tabata hasi kos dimas tin bia. Nan tabata hasi kos tin bia dimas, pero esei ta loke nan loke nan tabata sa, loke nan a siña, nan tabata hasi. Ora mi a mi yunan, mi a mira kos na otro, mi a mi a permití mi yunan pa ta otro. Por ehempel, mainta mester tin matutina ku famia. Anto tin famianan sinkor tur hende mester lansa. Kuater famia di mi kasá. Un ruman muhé di den su kas sinkor tur hende mester lanta. Pasobra matutina mainta. Lanta e muchanan, e muchanan ta bin. Entende nada. Pero sinkor mainta. Pasobra Hesus tabata lanta mainta tempran pa e. Ami, ora mi a mi yunan, mi no no stop ki kos. Ora nan tabata yòn, nos ta lanta porque ora mi mester bai trabou, mi ta bai tempran, ora mi kasá ta sinta. Pero djadumingu tur hende por drumi gewoon te ocho or, ora tur hende lanta, tur hende ta bei, tur hende kome, nos ta bai gradisi Dios. Tur hende na mente ta habri, tur hende ta bei. Ora nan a bira mas grandi, nan ta bai skol avansá. Un su skol ta kuminsá ocho or, Clay tabata bai na via Half no e ta e ta half es un otro. Antes tin bia e tin ku bai dies or. Mi no ta bai lanta tur hende. I tin ku bai diesor, anto mi ta lanta fo'i seisor. Pasobra ami ta bai seisor. No, m'a siña nan promé bo bai skol, bai den bo kamber, ku e bo matutina lese, resa, bai skol. Si na tur hende tabata lanta e oranan ku nan tin bai kome, bai den nan kamber, ku e nan matutina lesa, bai skol. Asina ku nan a bira grandi, e tabata un kos ku ta ami tin ku yama nan, no, nan ta tin e kostumber kaba di nan mes pa mainta tin un kontakto ku Dios. Esei tabata e plan di Dios, esei tabata e plan di Dios. Pero bo tin trabou sekular i trabou sagrado. Trabou sagrado por wòrdu hasí riba Sabat si e ta nesesario. Tambe nos por hasi trabou sekular riba Sabat si ta un nesesidat. Dios ta bisa su bo bestia kai den pos riba Sabat. Nesesidat ta einan bo tin ku sa baha den pos bai sak'é. Ta un nesesidat. Òf trabounan di benevolensia, bai bishita hende malu. Si nan mester di algu yuda, bo ta e persona tabata malu i por a limpia su kas, bo ta mira drumi den un situashon, bo ta tuma hèmber, bo ta limpia, bo ta bari, bo ta Esei ta benevolensia. Òf tin asuntu urgensia. E disipelnan a a piki fruta riba sabat. E fariseonan a bai seka su bo disipelnan ta kibra sabat. Pero ta hamber nan ta tin. Hamber nan ta tin. Tabata un urgensia nan kome fruta. So nos no mester bai traha regla pero nos mester sigui prinsipionan. Nesesidat, benevolensia, urgensia bo por hasi. E kosnan ki no ta wòrdu siñá, ta p'esei ta e dia pèrdí. Hopi hende lubidá e importansia di Sabat, pasobra nan ta warda Sabat, pero nan no ta santifiká. Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan, teranan, laman, tur loke ta den nan. El a sosegá. No ke ta kansá, pero e tabata reflek, reflek, e tabatin un reflekshon tur loke el a hasi. I e tabata regosihá den tur e bunitesa. Anto el a bendishoná e Sabat, tambe el a santifik'é. E no a santifiká e Sabat so, el a santifiká nos tambe, asina ku nos por santifiká Sabat. Ta kere ta bra ta kiko te kos. Holanda a traha un bandera. Nan buta kora blanku blau, nan bisa esaki ta nos bandera. Esaki ta e bandera ku nos ta bai honra nos rei of reina. Ora reina cumpleaños ta e rood, wit, blauw. Niun otro color. Esaki ta e bandera. Cora, blanco, blauw. Ta representa e reino di Holanda. Nos a comprende? Ok. Dios a hasi meskos. Lubida e koló. Wak e palabranan. Kiko Dios a hasi ku e sabat? Sosegá, bendishoná, santifiká. Anto kiko el a bira? Kiko el a bira? Kiko Beibel ta bisa e sabat ta? Ta un señal. El a bira e seyo di Dios. Meskos ku esaki a bira e bandera ta representá Holanda i e Reino di Holanda, Dios a hasi tres akshon ku ta hasi e dia di sabat un señal òf un bandera ku ta presentá e Reino di Dios i ta bisa nos ku ta e Dios di shelu ta e Kreador di tur kos. Semper, semper hermano ta bueno, 45 aña a traha como maestro. Semper mi tabata busca cos pa mi explica cos na mi na mi muchanan. Sabe si e muchanan tabata gusta mi. Tur hende ta bisa, oh, eu explico como, si comprende. Pero ta un don ku Dios a duna. Pero un dia un hende ta lanta pasá no, e aña aki mi ke sele mi ke honra Reino di Holanda na mi manera. Mi ta bai na mi manera, mi no ta bai ku e rood wit blauw, mi ta bai ku e blauw wit rood, ta mesun kos. Bo por honra, pero no rey di Holanda. Ta ken bo ta honra kisa? Bueno, con la cambio. Oye, mesun color, pero cambia. E ora e bon por bisa ya toch ta mesun color, e ora ei mi ta honra rey na mi manera. Bo ta hasi na bo manera, ami ta hasi na mi manera. E kon ta traha asina. So ta djis un ehempel mi ta duna pa nos comprende e importancia di e Sabat. Ok? Ok, ken a traha e Sabat? Nos sa ku Dios a krea, Dios a traha e Sabat ora el a kaba su trabou, el a sosegá di su trabou. Ora Dios a bendishoná, el santifik'é. Pero Hebreo 2 versíkulo 11 ta bisa nos pasobra tantu esun ku ta santifiká komo esun komo esnan ku ta wòrdu santifiká. Esun ku ta santifiká a santifiká e sabat. To? Dios ta santifiká e sabat to? Esun ku ta santifiká, ta Dios ta santifiká. Pero esnan ku ta wòrdu santifiká, ken nan ta? Ta nos. E ta santifiká kiko? Spiritu, alma i kurpa kompletamente. Anto, dor di e sakrifisio di Hesus, esun ku ta santifiká komo esun ku ta wòrdu santifiká, tur ta bin di un. So, bo no tin niun esküs pa bo no santifiká e Sabat. Somo bo no santifiká e Sabat pa bin di un, òf bira un kuné. Pa kual motibu e no tin bèrgwensa di yama nan rumannan? So, esun ku ta santifiká, esun ku ta wòrdu santifiká, nan ta bin un. I djes, Hesus a uni su mes ku humanidat. Pero el a hasi algu ku nos, el a santifiká nos. Sin e santifikashon nos no por. So, for di awe nos tin ku wak Sabat di un otro setting. Santifiká e Sabat, no warda Sabat so, santifiká. A ta pidi tur dia pa bo santifiká dor di meditá riba su palabra, tene komunion kuné, yena bo mente ku kosnan spiritual. Hermano White ta bisa, ta henter dia nos mester sinta ku nos Beibel, pero momentonan ku nos tin, nos por tin komunion. Bo ta bai dokter, bo tin ku sinta warda, bo tin bo telefon, bo tin tur kos riba bo buki ku bo na abri bo telefon, bo ta lesa. Unda bo ta? Mainta, mi lanta, baña, promé mi kome, mi ta lesa mi promé devoshon. Merdia, promé mi kome, mi ta lesa di dos devoshon. Anochi, promé mi kome, mi ta lesa e di tres. Djis pa e mente por ta konektá. Pero pa tres di dia tin bia mi ta wak kos ta bai YouTube ta wak kiko ta pasando. E plannan ku diabel tin e ta masha bunita pa nos papia di tur e plan di Satanas rumannan nan ta bai obligá nos pa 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 vakuná kiko pero kontra kiko nan aki Esaki nos tin ku okupá. Pasobra si bo no okupá ku esaki, esaki ta importante. Bo dikon e ta importante? Pasobra hermano White ta bisa, e último tempu promé ku Hesus bini, e ta bai pone un protekshon riba su pueblo. He will put a covering on his children. Pero ora si bo mester ta den harmonia ku Dios, ba tende di e gran temblor di Ave Maria na Maroko, awe 800 hende a muri. Anto nan tin miedu ke ta bai ta un desastre. E ta un desastre. Anto un Macha di diferente lugánan. Sí. Europa ta en awa. Si bo ki, bo kiko ta pasa den España. So ora nos mira e kos ei, e ta bon pasobra mi tambe ta volg nan, pero mi mente ta mas riba e kosnan aki kon lo mi ta para ora e ultimo kosnan ta bai yega. Esei nos tin ku perkurá. Esnan santifiká, sanctified one, that the saints who are sealed by God. Nos ta wòrdu seyá dor di Dios. Pero awor nos mester ta santifiká kompletamente. Nos mester wòrdu batisá dor di e Spiritu Santu. Anto kon nos ta wòrdu batisá dor di Spiritu Santu? Kon nos ta wòrdu batisá dor di Spiritu Santu? Ora nos batisá den awa, kiko ta pasando? Nos ta bai kompletamente bou di awa. Ora nos ta batisá dor di Spiritu Santu, Spiritu Santu manera e awa kubri nos, Spiritu Santu kubri nos. Pero ora nos mester ta santifiká. I santifikashon ta nada mas obedesé e bèrdat, studia e bèrdat, obedesé-le, pidi Dios forsa tur dia. No ta un kos ku bo mester bai brinka, Dios mes ta obra den bo si bo tin e deseo. I bo ta lesa e palabra, Spiritu Santu ta esun ku ta bandi bo pa mará bo mas na Hesus, duna bo kurashi, trese palabranan den bo mente ora Satanas bin ku su atake. Ta p'esei, rumannan, manera nos ta bisto protegido, nos ta bin akinan pa siña e bèrdat. Kòrda bo, Satanas ta bai invitá bo bai yen, pero tene kuidou, pasobra Satanas ta hasiendo su trabou tambe. Pasobra tin hende ta tene estudio, pero nan tin un agenda. Anto nan ta evitá bo bin. Den prinsipio nan ta papia kosnan bunita, poko poko nan ta bai den e kosnan ku nan tin den nan mente. Tokante Spiritu Santu ta Dios den kos. Si bo keda bo tin e kostumber di bai aki, bai aya, bai aya, Satanas ta bai tumba bo. E ta bai tumba bo sigur sigur. Ami mi ta mi ta ora mi haña invitacion mi ta bai. Ma cuando un bia nan nan invita mi pa bai un estudio, ma bai e prome anochi, ma prueba pa tene estudio. Yen kos ta sosodé mi por tene estudio ku no bai nunka mas. Ya kaba m'a purba e atmosfera. E koi ta koi serio, niet voor mij. Bai nunka mas. So mi ta hasi mi keuze. Si tin un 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 kos di Bijbel ku no ta komprendé, bo por papia ku e hermana, so hermana, bo sa bosnan no por tene un programa tokante tal tal kos. Anto e hermana ta buska un persona ku por bin trese e studia aki. Pasobra e persona ku ta bin mester ta un hende dediká na nan. Pasobra ora mi kaba tene mi estudio mi ke pa tur hende bai kas sin duda den kualke kos ku mi a bisa. P'esei mi ta prepará mi mes bon. Mi no ta tuma e kos pa show, pa mustra hende kuantu konosementu di Beibel mi tin. Spiritu Santu ta guia bo ora bo ke hasi e trabou. Bo hasi, anto e mes ta bai guia bo, e mes ta duna bo e forsa. Pasobra e ta awor mi ta bisa, esei ta añasnan e estudionan aki ta tiki tiki nan ta brai uit, tiki tiki kada bes un pida ta bin erbei. Pasobra mi ta sigui. Oe tempu mi tabata na Kòrsou, yòn yòn, 25 jaar. Ma bin Kòrsou ma kumpli aki 24 aña. Semper mi tabata studia mi Bijbel. I t'esei ta ku tur e añanan a krese, krese, krese. I mi no ta studia pa pa bai, no, mi ta studia pa mi mes. Pero si mi haña un invitashon, ya mi ta kla. Ya mi ta kla. Esei ta e spiritu nos mester pa desaroyá. So Dios a traha e Sabat. Nos a lesa esaki kaba, kiko Dios ta bisa nos tokante wardamentu di Sabat. Na papiamentu ta bisa ningun trabou. Pero ora bo ta wak ingles, do not any work. Even the work of the flesh. Se tambe ta work. Nos por bai misa, anto ta ta sinta ta papia wak sapato di hende, wak paña di hende. Tur sorto di kos nos ta, esei ta the work of the flesh. No trabou, esei ke men riba sabat bo ta focus bo mente riba e Creador. Anto ora bo focus riba e Creador ni nada mas bo ta bai misa, bo no ta bai wak kiko otro ta bisti. Amo wak su orea bashi bashi. Pasobra abo tin bo orenchi, bo orenchi den bo orea bo ta wak esun otro ta bashi bashi. Anto otro ta bisa pero bo ta bo ta intinsen. Bo ta e no hay regalo pero el cumpli. Pero goli. Mi casa ta escucha escucha nan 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 sa mi casa papiamento. Pero bo no ta wòrdu ku nan pasobra ta koi tristu. Pero tur e kosnan ei mester inkluí den selebramentu di Sabat. Siña i mi ta bisa bo ta un lucha hermano, ta un lucha pa keda focus riba esaki. Tur sorto di kos ta binti bia ora bo bisa bo ta e ta pa Sabat. Ok, e ta pa Sabat. Nos tur tin e lucha pero purba pa focus riba dje. Tene bo mente bezig ku kos. I ki bia bo ta bai misa yen kos ta Cosa ki bai misa foi kuartu pasá e nuebe, prome ku kuartu pasá e nuebe bo ta na misa kaba. Kuartu pasá e nuebe misa ta sera ainda. Mitar di djes misa ta sera ainda, esun ku mester biaha bin bia ainda. Sabat school leider bia ainda. Ki ta ki ta pasando? Bo ta bai na Bo mente ta sali for e sabat completamente. Sinta, para bo ta para consumi. I ta esei Satan gusta, Satanas gusta. Bo ta consumi. Sa ku ya bo no ta den e atmosfera. So tin bia kosnan ta sosodé ku ta hala nos mente for di e sabat. Ta p'esei Dios a duna nos un dia pa train, pa train e mente pa focus. Ta p'esei ami ta kontentu ku ya mi kasá ta 75, mi ta 75, mi por sinta mas riba stul largu ke kuné, pero tur sabat nos ta bisa na kas. Bo ta mira nada mas, bo ta tende nada mas, bo ta ku Dios. Nos ta studia, nos ta skucha, nos ta papia huntu, nos ta P'esei nos tin ku tiki tiki na mano nos ta bai yega ku e momentonan ku iglesia ta bai sera. Anto si iglesia sera i bo no bo no a alimentá bo mes bon, bo mes ta bai muri meskos ku iglesia. E dies e dies mandamentu a wòrdu kambiá. Beibel ta bisa, Lo mi no violá mi aliansa ni kambia loke ta sali for di mi lepnan. E tekst aki ta sufisiente pa bisa un hende ku Dios nunka ta bai kambia li. Nunka. Pasobra mi di tur, lo mi no violá mi aliansa ni kambia loke a sali for di mi lepnan. Salmo 89, 34. Tin bia un tekst ta sufisiente pa mustra hende ku no por, Dios no ta gaña. Okay? E disipelnan a warda Sabat? Sigur sigur. Nan tambe a warda Sabat. Ha? Nos ta mira Pablo riba dia di Sabat, e tabata bai studia ku e rumannan i tur dia di Sabat tabata rasoná den snoa ku nan, konvensé nan, e hudio ku e griegonan. Pablo tabata eduká e iglesia. E paganonan tambe tabata warda Sabat? Sí. Bijbel ta bisa, Bendishoná ta e hende ku ta hasi esaki, i e yu di hende ta tende na dje, ku ta warda e dia di Sabat pa e no profané i ta wanta su man pa no hasi malu. Dios ta bisa bon kla na e pagano, na e pagano. Bendishoná ta e hende ku ta hasi esaki. Ku yu di hende ku ta tene na dje ku ta warda dia di Sabat, pero kiko ta bisa pa e no profané i ta wanta su man pa no hasi malu. So bo ta mira e wardamentu di Sabat ta depende di e persona e konan ku bo ta hasi. Anto kiko ke men profaná? To profane. To to treat something sacred with abuse. Trata un kosnan sagrado ku abuso. Irreverente òf contempt. Pero tambe to debase. Debase ta pa baha standaard. Debase by a wrong, unworthy, vulgar use. E kosnan ku ta wòrdu hasi awendia ku asta magician bo ta evitá bin bin tene kos pa hóbennan. Nos ta evitá tur sorto di hende bin bin tene kos pa hóbennan. E ta riba YouTube wak e. Ta hopi triste e kos ta. Nos lidernan, anto nan ta bisa si e hòmber ta ilusionista, e ta artista, e ta kristian. Pero dia nan puntra e hòmber ta ken e ta, e hòmber di ami ta ilusionista i mi ta artista. Anto mi tabata warda pa e bisa ami ta kristian. Nada. Nada. Nos ta deskribi komo kristian pa djis pa e bin daña nos hóbennan. Anto kon kon mas hundu nos por bai? Pero rumannan, ayer anochi mi a kaba di lesa e kos. Dios ta bisa e momento ku Dios ta bisa ku no tin remedio mas. Esei ta pasa ku e pueblo den pasado. Ora Israel no tatin remedi mas, Dios a kita man fo'i nan, Babilonia drenta bai ku tur kos. Mesun kos ta bai sosodé. Ainda Dios tin pasenshi, pero e momento ei ta yega ku Dios ta bisa, Mi no tin remedi mas. P'esei, si bo tin pregunta, si bo tin un tópiko ku bo ke papia ku e hermana Su, hermana Su ta planea buska un hende, mi por evitá mi yu hòmber si e tin tempu, kualker hende nos por buska pa splika, pero por no bai aki, bai aya, bai aya, den problema. Si dado momento bo mes no sa mas ke bo ta kere. Ok. Um, ay, ok. Djadumingu ta e dia di Dios. Nos ta bai studia un kos, rumannan. Paga aki. Isaías 58, 13. Fi riba dia di sabat. Bo warda bo pia di hasi bo mes gana, bo mes gana. Si nos tin gana di hasi un kos, nos ta trese den iglesia. Nos tin gana di kanta sierto kantikanan, nos ta trese. Nos ta bai segun nos gana. Pero warda bo pia di hasi bo mes gana riba mi dia santu. I si bo yama e dia di sabat un delisia, e dia santu di Señor, onorabel, i si honra esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, dor di no buska bo mes plaser. Ai, mi rumannan, e koi a bira plaser riba sabat. Nos ke hasi koi, koi dushi i nètjes. Leuk, leuk pa atrae hende. Na Holanda ta tin un, un, un iglesia la ta siña yen kos. Rápidamente e iglesia krese. Anto ora bo ta papia ku hende, ya, pero bo ta mira kon e ta krese? Het groeit toch? Onkruid tambe ta krese. Of no? Onkruid tambe ta krese. Antes ta krese mal Mal So, ku e ta krese no ta e prueba ku e ta bon. So, no por mes gana. Mi tin gana di hasi sierto cosa. Mi ta, pasobra mi ta di di Sabbat School, mi ta trese nan gewoon den Sabbat School. No hende por stop bo. Bo ta sigui bo mes kamindanan. Bo ta buska bo mes plaser. Bo ta papia bo mes palabranan. Tur e kosnan awe nos ta lubida ku yu di hende ta Señor di Sabat. E ta esun ku ta santifiká nos i a santifiká e Sabat. Oke? Lo nos warda Sabat den tera nobo, ya, nos ta sigur, nos ta bai sigui riba esaki. Awor, ken a introdusí djadumingu komo dia di Señor? Nos ta bai mira un kos hopi ku nos no a spera. Mateo diesinku, seis i nuebe. Kiko e fariseonan tabata siña? No tin mester di honra tata of mama. Asina ki Jesus ta bisa nan, pues nan ta siña e hobennan pa no honra tata i mama. Asina boso a hasi e palabra di Dios bira kiko? Inefectivo pa causa di boso tradicion. Nos ta laga e palabra di Dios bira inefectivo. Anto ora el a bira inefectivo, e no ta cambia hende mas. Nos ta tene yen programa, pero nan ta cambia hende? No, nos ta bai den mesun rumbo. E mesun rumbo. Sabat ta e dia ku nos focus riba nos Señor. Henter e sabat nos ta focus riba mama. Henter e sabat nos ta focus riba tata. Henter e sabat nos ta focus riba dia di hoben. Henter e sabat nos ta focus riba dia di kiko, dia di tòrno, dia di. E Creador tin ku bai sinta un banda pa otro. So, promé kos, e djadumingu a bini dor di nan a permití e Palabra di Dios bira inefektivo. Esei ta e promé stap ku Satanas ta zòrg. Ken Satanas a tenta promé? Eva. Dikon el a tenta Eva? Pa asina e por yega na Adam. Asina e por yega na e desendiente. Awendia, kiko un muhé ta representa? Iglesia. So, si Satanas promé ke sa, e promé kos ku el a hasi, el a tenta e muhé. Ken ki ta bai tenta awe? E muhé ta representa kiko? Iglesia. So, ken Satanas ta bai tenta promé? Iglesia. Dikon nos tin miedu bisa koe? Ta manera ta tenta e muhé. Asina ta tenta pasobra e sa ku iglesia ta wòrdu representá dor di un muhé. E di si mi haña e muhé, mi ta haña tur sobrá. So asina e ta pruba dor di iglesia pa hasi e palabra di Dios bira inefektivo. Ezekiel 22, 26, 28. Kiko Dios ta mustra nos mas? Tur e kosnan ki ta promé ku djadumingu tren. Pasobra si bo hasi e palabra di Dios inefektivo, bo por spera tur sorto di kos. Tur sorto di kos ta bai drenta. Su saserdotenan hasi kiko? Violá mi lei. E saserdotenan di e pueblo di Dios, e ta saserdotenan di pafó. E lidernan den e pueblo di Dios violá mi lei promé i profaná mi kosnan santu. Nan no a hasi distinshon entre kosnan santu i kosnan profano. Segun mi awe ta nunka nos nos no tin e diferensia mas entre kosnan santu i kosnan profano. Tur dos nos ta dal bai. Nan no a siña e diferensia entre loke ta impuru i loke ta puru. I riba tur kos, nan a sera nan wowo pa mi sabatnan. Nos, nos por bisa esaki ta nos tempu djawe? Sigur. Nan ta sera nan wowo pa mi sabat. Ta awor drumband mi ta tene nada di drumband pero drumband tabata pasaba bom bom riba sabat anto drumband ta drenta den iglesia riba sabat un bochincha den iglesia sera nan wowo pa mi sabat rumannan stop di wak e pasado esaki ta nos. Laga nos mira nos mes kara aki den. I mientras nos no ke mira, nos lo ta den problema te dia Dios bisa no tin remedio mas. It was the special work of the priest to give instruction concerning the defined requirements and to observe and to teach the distinction between the holy and the unholy. E tabata trabou spesial di e saserdote pa duna instrukshon. Nos ta duna instrukshon? Bo ta haña instrukshon? Bo ta haña instrukshon? Nada den pone bo ta instrukshon tokante rekerimentonan divino i pa opservá i siña e distinshon entre kosnan santu i kosnan no santu. And to instruct the people, instruí e pueblo, proper Sabbath observance. Siña e hende pa observá Sabat na un manera apropiá. El foi tantu ma bai iglesia, nunka m'a tende un predikashi unda e e cosa ke a wòrdu prediká bon splikando Kiko pasa riba sabat. Kiko por sabat nan ta evita e kos. Proper Sabbath observance. Esei ta ta bisa nan viola mi lei. Nos ta violá Dios su lei mesun manera ku e pueblo di pasado. Brother, kua ta e e profesia? E cita na Bible Commentary. Oh, Bible Commentary. Riba riba e teksto. I su profetanan, ta sigui, su profetanan ta pleister nan ku kalki, mirando vishon bano, adivinashonnan mintiroso pa nan, bisando, Asina Señor ta bisa, miéntras ku Señor no a papia. Nan ta pleister ku kalki. Na ingles ta bisa untempered mortar. Esa mortar ta specie ku nan ta traha cement, no? Ora ora ta pega bloki of ora traha beton. Pero ora bo ta traha beton, bo tin un un regla. Tantu beton, tantu grijs, tantu santu, tantu cement. Pero bo paga hende pa hasi un trabou ke tin mas sèn den su saku, unda e mester kumpra seis saku cement, e ta kumpra tres. Meskla trae kopa bo pronto bo ta mira. Bo ta sker. Kos ta sker ku e ta sa. Esei ta pleister kalki. Untempered mortar. Nos no ta kue e material zuiver. No, nos ta kibra kinan, un tiki di esaki, un tiki di esaki, un tiki, traha un kos huntu, anto nos ta kontentu. Esei ke men, nan ta pleister ku kalki ke men, they don't use the rules of the Bible. They don't use the rules of the Bible. The first rule, the Bible should always be studied in setting of prayer. Semper studia e Bijbel, kuminsando ku orashon. Number dos, there must be willingness to follow revealed light. Bo mester ta boluntario pa sigui e lus revelá. Pasobra tin bia nos ta haña e lus, pero ora nos tin den nos kos den nos kabes, nos no ke laga los. Drie, the Bible must be interpreted according to the analogy of the rest of the scripture. Mester interpreta e Bijbel segun e analogia di e sobra. So tur kos mester klop ku henter e Bijbel, Testament Bieu, Testament Nobo, tur kos mester ta klop. The Bible must be interpreted in the light of its context. Bo tin ku wak e konteksto bon. Ora Pablo a bisa sierto kos, den ki konteksto el a bis'é? Pasobra mi tin hende ta kohe kos usa den un otro konteksto. So wak e konteksto bon dikon Pablo a bisa e kos ei i ken el a bisa e kos. Anto ki ta su motibu? E ora nos ta bai komprendé. The Bible must be permitted to be its own interpreter. E Bijbel mester permitié pa e mes interpretá su mes. So ora mi ta duna un studio te Bijbel tin ku papia. Bijbel tin ku papia. Anto ora e kos ei sosodé, kiko, wak kiko Dios ta bisa den versíkulo. Mi a buska un hòmber meimei di nan ku por a traha un muraya para mi dilanti den e kibrá. Un hòmber ku ta traha muraya ku bon material pa para den e kibrá ku nan ku nan a bora un buraku den e lei. I Dios ke pa un hende para para traha un muraya sera e buraku ku nan traha den ei. I di mi ta mi ta buska pa defende e tera pero no pa mi no destruye ma mi no a haña. Ezekiel 25, 22 sorry. 26, 28, 30. So Dios, Dios ta buska hende ku ke para p'e. No hende ku ta traha ku, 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 ku kalki. Pero awe ta ku kalki nos ta traha. Kalki nos ta traha. Nos ta duna hende lechi ketu bai. Na lugá nos duna nan kuminda sólido. Pero nos ta sinti nos mes masha konfortabel den e situashon. Ezekiel 13 versíkulo 1 te 2. Un otro kos Dios ta papia E ora e palabra di Señor a yega na mi, bisando, Yu di hende, profetisá kontra profetanan di Israel. Profetisá kontra ken? Kontra profetanan di Israel. Profeta mester profeta kontra profeta. Profetanan di Israel ku ta profetisá, bisa nan ku ta profetisá for di nan mes kurason. Profetisá for di bo mes kurason. Prediká kosnan for di bo mes kurason. Pasobra bo kurason no a wòrdu sanktifiká i bo no ta permití tampoko pa e wòrdu sanktifiká, bo ta trese kosnan for di bo mes kurason. Abo ta haña ta bon. Asina Señor Dios ta bisa, Ai di e profetanan bobo ku ta sigui nan mes spiritu! Ai di e profetanan bobo! Ai di e sirbidónan, e lidernan bobo ku ta sigui nan mes spiritu! Sin ku nan a mira nada, pero ainda nan ta kere. Antes ta bai mas leu. Ezekiel 13, 4. O Israel, bo profetanan ta manera zoro, meimei di ruina. Mana ta Dios ta papia di, di, di su pueblo. Bo profetanan ta manera zoro. Ora bo prediká ku ni bro nan ta samba wak mi. Ta berdad. Mi tin ku wak mi mes. Ta p'esei mi ta studia. Mi tin mester di bo mi sabi. Bo mi si bo no ta mira bo mes, e ora bo tin un problema. Pero Dios nunka no a manda angelnan bin prediká. Dios semper a manda. No, no, prediká riba e otro pastor. Oh, ne, pero te pueblo te cosa eso. Os gusta papia di death Pero no ta prediká loke Bijbel ta bisa. E nan a bisa e palabra ei. So nan ta prediká death man. So e nem tem mas. Agora bo ta prediká actual na ora que bo menciona e nombre de pastor of eu não não não. Se que pastor anda assim, cierto coro bes, anti koi bisa bisa boa. Pero ya, mi, mi no ta tuma nan na mal. Pero Bijbel ta bisa, bo palabra ta husga nan, ta korta. So semper nan ta buska un defensa. Ante e defensa ta pa ataká. Ta p'esei si, si bo no por wanta sla, bo no mester bira un sirbidor di Dios. Ruman, nos tin tres minuut mas pa pa nos Ok. Ok. Um, el a bisa nan, bai, ok. Na mesun tempu, algun fariseo a bin bis'é, Sali bai for djaki, pasobra Herodes kier mata bo. Anto kiko Hesus a bisa? El a bisa nan, Bai bisa e zorro, Mira, mi ta saka demoño, mi ta kura hende, i el por hasi ainda. Riba e di tres dia lo mi alkansá mi meta. Na tres dia Hesus lo lanta i su trabou lo ta perfektamente. Su, su, su sufrimentu a, a lag'é bira un hòmber perfekto den bista di Dios. Sin embargo, mi mester sigui biaha awe i mañan i otro mañan mi tin trabou hasi. Pasobra no por ta un profeta ta peresé pafó di Jerusalèm. Pasobra tur profeta unda nan tabata mata nan? Den Jerusalèm. Ta p'esei Hesus a bisa nan, Ku niun profeta ta muri pafó di Jerusalèm. Pasobra si bo sigui lesa 34 e ta bisa, Jerusalèm, Jerusalèm, abo ku ta mata. Segun mi, awe no por, awe no, no, no por piedra nos ta pasando, nos no haña piedra ahí. Kon e zoronan pa nos, e zoronan chikitu ku ta ruina un wendruif. Ma te awe nos tin zoronan. Zoronan ku ta papia masha bunita, pero nan tin un agenda. Hopi bia bo por mira nan, nan ta bin sinta, bo ta un bia bo ta mira nan, dos bia bo. Especialmente si nan mira ku estudio na serio, bo ta mira nan, pero nan ta bai punta rumannan. Evita nan pa bin seka nan kos. Kuantu bo mi rumannan, Dios ku Satanas nunka ta sinta na un mesa. Dios ku Satanas no ta sinta na un mesa. Lus ku skuridat no ta bai huntu. Watch out unda bo ta bai, ku ken bo ta bai studia. Wak, watch nan. Nan ta palabra masha bunita, pero tuma tempu i wak. Si no, bo ta bai habu den problema. Um, kisa nos por stop aki nan. Nada, nos por sigui otro semana. Otro, otro semana nos Sí, ta sí, sigui. sí, sí. Nos ta 12. E ora ei, nos ta stop aki nan. Si tin pregunta, si tin algun kos pa bisa. Sí, segmento di pregunta, pero promé mi ke pa nos hasi un palabra di orashon. Imagine, mi de pani side di mother, and mi de pani next side di other baby mother. Mi a say, I gotta keep. Para pa nos un palabra di orashon. Es rumannan na Hulanda tambe, bosnan ku ta lantá ainda, bosnan ta lantá to? Sí, No sí, sabía. no sé, no sé. Amantísimo Padre, Dios Santo, ta agradecido awe den e sabat aki, ya cerrando bo sabat, Señor, pa bo dushi presencia y espíritu, bo amor a meimei di nos awe tardi. Danki pa ruman Valois, Señor, ku bo por a usele grandemente pa habri e mandamento di e sabat for di otro pa nos, di manera ku nos por konosé bo bèrdat, pa nos por obedesé bo, Señor, i wòrdu santifiká realmente. Danki pa e segmento di pregunta ku nos ta bai den dje na e momentonan aki. Nos ta roga i pidi den e nòmber sagrado, alsá i glorifiká di Kristu Hesus nos Señor. Amén. Amén. Invitá mi rumannan pa kai sinta. Rumannan, dor ku Despues di e parti aki mi mester di un persona ku ta bai sigui guia e segmento di pregunta pa. So mi mester bai paden pa bai aki. Tin un persona ku ta willing pa sigui dirigí e sekshon di pregunta por ta ruman Clyde ku ruman Valois mes por hasié tambe. Abo ku abo ku Awel, sí. Tur ta balwa. Ok. Ami promé ku mi bai, mi kier a djis duna un observashon. Mi tin un pregunta mas, pero ora mi bin bèk, mi ta spera ku ainda Un observashon mi tin tokante di e predikamentu Beibel so, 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 so. Tin predikadornan ku mi konosé, gran predikadornan, ku no ta atendé mashá ku kosnan ku ta pasa. Enton nan ta bisa asina aki tambe, pa nos un keda manera, nos a bisa ki koisí ta bai bira marka di bestia, e no a bira, enton nan ta bisa nos ta gaña tur. Pero tin un realidat den mundu tumando lugá, i bíblikamente tambe. So Hesus a bisa e disipelnan, Piedra lo no keda riba otro di e tèmpel ei. Dan Hesus a referí na un echo ku a pasa, no ku nos ta profeta ni nos ta Hesus. Anto e kos aki a pasa en bèrdat. Nan por a mira e tèmpel ei den e tempu ei, pasobra e tèmpel ei tabata einan. Den Mateo 24, 17 tambe el a bisa, Ora boso mira, ora boso kiko? Mira e abominashon di desolashon. El a bin 70 aña despues, el a bin. Anto Hesus a bisa su disipelnan tambe, sea wowo kla i hasi kiko? Vigilá. Anto un kos mi ta pensa si ku nos mester wak hopi bon. Pa nos no wak den bira notisia so. Loke a pasa, loke a pasa. Anto perde e prinsipionan aki for di bista. Pasobra mesun alerta ku bo mester ta den e vigilamentu, bo mester ta den e santifikashon. I e tema di hustifikashon. Mi ta kohe djis un ehèmpel. Ora ku Wagner ku Jones na 1888 a prediká e tema di hustifikashon pa fe. Rumannan sa ku den e tempu ei tatin un Sunday Law ta menasá. Anto Jones a prediká tokante di e asuntu ei tambe. Anto rumannan bai ta bisa den e tempu ei anto ruman Uriah Smith jammer ku su mama tabata E ta ke la mucha yòn e hasi panto mira den misa aki. Anto hermano White di kuné, Bon ora nos ta bai no ta un kaminda, bo ta prediká. Sin a mala mucha bon mucha hermano White ta. Pasobra e tabata permití e inhustisia no. Anto pero hermano White a bisa tambe ku Dios no a permití e Sunday Law bira un realidat, pasobra e pueblo no tabata prepará. De fakto nos no a aseptá e mensahe mes. Pasobra nos ta prediká yen hustifikashon di desobedensia, sin santifikashon, sin obedensia. Anto p'esei mi ta kere predikadornan manera Walter Veith, Henriquez, kua e otro ei? Doc Batchelor, kua e otro ei tambe? Bo lubid'é. Si, wara, Walter Veith yu mas tambe klave den kos di. David Gates. Esun me ku mi a imita ya. Aha, ma awor aki. Andrew. Andrew m'a bisa kaba. Skit, skit. Skit ta, skit ta siña mas tantu bij, Sí, sí. hopi bij rent. Pero Walter Veith, no mas hopi. No, por no ta tantu den e ku ta pasa, e ta hopi bij. Loke mi ta apresiá Profesia. tambe, hopi profesia. Anto esaki mi ta. Amazing Works. Amazing Works tambe. Nunca me gai Emmanuel tambe. Anto bra ta. Walter Veith ta uno di esnan te hopi bon. Mi gusta alsa hende si, pero hopi bon. Anto pero un cos si mi ta bisa, ta un don. Si bo ke keda Bijbel so, keda Bijbel so, ta palabra di Dios. Pero si mi ta full di akuerdo ku hopi bia ora bo anto den Revelashon 18 komentario ta bisa bo ku Dios ta bai abri e e e e e piká di Babilonia asina abierto ku ora bo bisa hendenan wak e climate change, wak e angua la ta parti dje climate change, wak e LGBT ta parti dje climate change. Pero nan no por bai den dje pasobra iglesia ta den. Hermana comprende? Nan no por bai den e, e nan no, pasobra berdad presente ta, Hesus ta bin. Pero nan no por bai den e evidencianan, pasobra nan tambe ta Tambe ta den. den, ta condena nan. Sí, bo ta manera kita nan mascarada. Hipocresía. Sí. Pasobra ta sema scrito bla bla bla. Um, Elias ta bini, e ta predica. Elias ta predica Tur kos lo pensé ke rei a hasi òf ku a tuma lugá. Nan ke mat'é. Sí, poko a bin pa ferfelá nos so? No. Tambe ta buska problema. Sí, tambe ta buska problema. Ta bo mes ta e problema. Apoko Jezabel so sa ta adorá dios falso? Juist. Anto nan ta bisa wak. Korekto. Ba, komo un predikador bo mester ta na al tanto di loke ta pasa. Mester. Ami ta gusta e koe. Ami por kompar'é un sabe bíblikamente Hende ku ta e wak koe ku ta pasa ei, Ate ta aki. deskrib'é. Anto, pero e problema ta ku, nan mi pone asina aki, no tur hende tin e don Don ei. ei, sigur. Anto, un predikador ku ta gana basta alma, ku no ta hasié, mi di, Bròder, dikon bo ta hasié? Ta manda bo keda pasa notisia, pero dikon bo no ta hasié? E di, Ya, e no tine. Anto Don. e ora ei esnan ku no tine, no kritiká esnan ku tine. Pasobra tur dos ta konta. E bèrdat presente bíbliko ta kompañá e akontesimentunan. Un kos si no pone fecha. No pone fecha. Pasobra e resibo ta para bira. Hermano bai di hui fei nan me koko ora bo ta hui fei demoño. Esei so mi kier a duna opservashon riba dje. Anto por de rest nos ta sigui. Pero loke nos tin ku mira, Beibel bon pisa ku mira. So pa studia e Beibel, e por bisa mi ku e studia. Ora bo studia Bijbel, Spiritu ta kuminsá obra den bo. Anto e palabra ta bira dje kayente paden ku bo ta. Mane e koi pa kune? Kon koi pa na na pa mi djis pa bo. Si, anto ruman sa algu mi ruman Smith? E koi pa kune ei? Ei nan mi wowo abri. Pasobra ta muri, ta muri. Bo sa kiko men muri? Muri, hende a muri. Ta muriendo ta bai. Anto e ora mi ta kue den e konteksto bíbliko di Revelashon diesocho, anto mi ta abri. Pero mi no ta keda sin bai Beibel sí. Pasobra ta e Beibel, Hesus a bisa den San Juan diesshete diesshete, santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. Awor aki, hopi predikador grandi adventista ta duna henter un rònskòt gat bai ku e otro tema. Pasobra nan sa ku vakuna ta biniendo meimei di òktober, anto ki posishon Iglesia Adventista ta bai tuma? Anto mi ta hinka e kuchú den e herida ei, mi ta hink'é. Bo sa dikon? Pasobra nos, ami mes, pasobra mi sa kita mi maskarada, pasobra mi kami papia, mi ta bai tiro di Dios, pasobra mi tabata sinti rabia, mi ta kita kuchú mi. Anto Dios a yuda mi. Pero nos no por ta hipócrita. Bon. Nos, nos tin un pueblo, Dios ta protehá su pueblo. Den nomber di E ta Jesús. tur plan ku nan ke hasi, Nan por kere ku nan Dios ta nan laga por nan. tin, pasobra ta Dios ta den kontrol. Amén. Anto Dios no ta den Satanás. kontrol. Ora nan ta kla tin bia ta meskos e e toren di Babel. Ora nan hasi nan plannen, nan a kuminsá bira ku otro. Pasobra kuando awor aki tin hopi lugá na Merka no ta eens ku e koe vakuna. Tin estadonan Amerika no ta eens. Tora nan mes ku nan mes. Anto esei Dios ta usa pa tene kos E bientunan. kontrol. Bèrdat. Ok, te e nami rumana? E rumana si. Caminda la bisa predica con de Bijbel. Pastor, mi esposa cu sa igual bo mes. Dice sí, igual mi mes. So ami cu bo ta mesun cos, mesun hende, mes adventista. Nos ta tur dos ta kere den Cristo. Ora bo tin bisa sí, ta igual mi mes. So bo tambe ta adventista. Esei mi kier bisa. Tin bia no, no contesta. Ya, ora no contesta. Tin bia no contesta. A mi ta contesta, mi dice, si bo ta asina wel, lastima. Pero keda cu bo por. Ta tur cos mi ta bay discuti cu e. Ora mi bisa mi berdad caba. Asi ki bo ke sundra mi, pero e berdad ta e bo por kite. Sí, esei mi kier bisa. Tin mas pregunta? Ruman, seccion Hulanda. Sí. Ruman na Hulanda, vos na ta ahí? Sí, nos ta ahí, nos ta ahí. Aló? Ruman ta tende mi? Ta tende mi? Aló? Nos ta ahí. Nos sí ta tende. Ta tende? No, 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 no. Ruman Wendy ta ei? Sí, mi ta ei. Ruman ta tende mi? Mi ta ei. Mi ta ei. Nos ta ei. Nos ta skuchando. Ruman ta tende mi? Ah, ta ta papiando, ta papiando, basta ruman ta tende mi. Nos ta ei. Nos ta ei. Nos ta tende. Nos ta skucha. Ruman ta tende mi? Bon, bon. A ver, bon. Tin un pregunta? Rumannan tin pregunta den Zoom? Sí. Oh, bo ta puntra e ruman. No, no tin pregunta. Danki, ruman. E les tabata komprendibel. Danki. Gloria Gloria na na Señor. Dios. Amen. Mi tin tres observashon si riba e lès, ya ku nos no tin pregunta. Tres kosnan ku a bini durante di e lès. Unu, tres kos importante. E asuntu di kon no kome karni ei. I tambe ta kai be asuntu di obedensia. Pero ora nos bai wak bon, wak ta manera bròder a bisa, nos tin ku bai bèk na prinsipio. Wak Dios no no ta faya nunka. Dios su profeta no ta faya. No? En e profeta bisa tambe, el no ta bisa ku den último tempunan kumindanan tur kos ta bai wòrdu kontaminá. Wak ora nos mira wak no ta den tur konan ke mata hende. Awor aki ta bon tin karni di plestik, karni artifisial, ku ta na bo kanser ku tur kos. Verdura di Ke men di plastic. Ta p'esei el no ta bisa, nos mes mester kuminsá planta nos kosnan. Te men di, anto awe, hopi aña pasá, te men di nos tabata ignorá e konai òf bisa ai ta fanátiko e nan ta, pero awe nos ta mir'é. Pa si bo no ke mir'é ko'i, Dios no por hasi nada pa bo. Komo ne? Dios por hasi nada pa bo si bo no por mir'é ko'i. No? Anto, E di dos punto ku mi ke para ketu riba dje ku nos a papia ta e asuntu di kon pa prepará pa e siguiente sabat. No? Anto tin un hopi mal manera bròder a bisa, nunka a ta pasobra mi mes a bai studia pa mi mes, nunka wende a bisa pakiko tin hendenan no tin hopi aña ingles pero nan sa pakiko nan por hasi sabat kiko si. Wak, si un ruman no yama bo bisa bo mi ku morti ama mi no tin nada di kome, si abo no tin nada di kome den bo kas bo debe saka sèn ku bo kome. Ku bo hasi koe hende bisa bo. E bròder a ta siña bo kosnan nesesario. Nton hende mester sa e kosnan ei. Awor e mester bisa manera la ku hende yama mi den un kas asina, mi mester a bai te si bisa mi pa mi bin bèk. No? Anto, tambe tin e parti ku bròder ta bisa mas importante kon pa prepará pa e siguiente sabat. Wak flor e sabat kaba ya bo mester ta prepará pa e siguiente sabat. Ami ta fe den djaluna no, ya mi strika mi dos tres paña pa sábado, ora djasabado a dal mi ta mi kasi sinti sa Hesus mi disi. I mi ta djawes mi ta warda yega pa mi bai. Fe djadumingu djaluna mi a strika manera ku so wak den siman e dia por kambia no mi ta dal esaki. Un di mi ruman Ke men di fe ora Sabat terminá ya nos mester ta prepará pa e siguiente Sabat. Anto ora bo no ta yama ku yen goyas. Ta p'esei ta bisa rekordá. Rekordá, korekto. Anto por último e di tres parti mi tin mi tin ke bisa e parti di e forma ke lidernan ta hasiendo e kosnan. No? Ora menshoná pa dikon ashi, pero Jeremias 40 dia ocho dies ta bisa bo no maldishoná esun ku ta hasi trabou di Dios. Maldishon tambe ta bisa, pero e maldishon ta riba hopi lider. Pasobra Dios a bisa, Esun ku hasi mi trabou kon ku tata wòrdu maldishoná. Kla. P'esei e tekstonan ku bo ta kohe den Ezekiel ei ta hopi, hopi importante. No? Sí, mi ruman. 48 dia, sí. Nos tin un ruman ka insa manda den Zoom. Ruman Edmira? Sí. E asunto, Sí. boa noite. E Nochi. asunto di Ok. E asunto di um, e paña ke kaba paña di domingo. E sonido, e sonido ta malo. Esa era un pregunta. Tin un mas ta bin. Sí, mi a puntra. Abo ta escucha mas mihó? Ok, ok, sí. Brother, ta escucha mas mihó awor? Mi dice mi voz un tiki mas alto pa brother por escucha mi. Sí, sí, Mi sí. apun, mi pregunta ta, ora ku e sabat kaba, manera hoy sabat a kaba aki na Hulanda, Sí. mi paña mester ta prepara for di djadomingo pa e siguiente sabat? Bon, mi ke men tur hende ta, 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 ta hasi na su manera. Un otro ta hasi djaweps anochi, otro ta hasi dja Basta, bo tin seis dia pa prepara. Pa, so ami tin un problema. Mi ta tra, ya, mi a kuminsá ta desei, pero mi tin un issue ku ora ku mi pone paña ei, ora mi bistié, E sábado ainda mi ta bisa ke paña no a keda bon mi ta kambia paña ta algu malu mi di mi puntra. No, no. Sí. Ok, Mi ke ok, ok. kos bo tin ku bai strika, bo tin ku hasi yen kos. Mi ke men paña ta den kashi, bo ke bisti un otro, ya bo ta bisti un otro. Ok, ok, ok. Um, Pero ta un so- punto mas tambe. Sí. Um, loke ku brother a bisa manera nan ta um, e iglesianan ta riba sabat nan ta bin ku celebra di mama di tata wat um, di mama di tata San Valentino etc. Pero Bijbel a bisa nos ku nan lo drenta ku kosnan straño di último tempu di iglesia, ke mende ta kos ku nos ta na altura di dje, ke mende ta kos ku nos, nos por bisa bèrdat ku nos no ta apseptá nan bèrdat, òf nos nos no ta dum'é, pero ta kosnan ku lo pasa i ta pasando awor aki. Sí, ta pasando. Ok. Sigur su ta pasando, pero ta kada hende den tempu ku nos ta biba, kada hende mester sa di su mes kiko e ta hasi. Ok, amen. Se de punto. Mas grupo of kiko iglesia ta pensa of kiko ta bo tin ku hasi bo desishon. Amen, amen. Thank you, brother. Ok, Dios bendiciona bo. Um, ki mi tin ku komprendé bou di e preparashon pa pa misa? Bon, dia di preparashon nan ta yama djabièrnè dia di di preparashon pasobra djabièrnè bo ta duna e finishing touch. Ah, ok, e finishing touch. Touch, finishing touch. Manera e brother bisa, ok, manera sabat kaba, e ora ei, ya bo ta kuminsá prepará bo mes pa e siguiente sabat. Sí, sí. Porque e seis dianan. Anto e ora ei, ta pasa ora djabièrnè, ora djabièrnè bo tin para kòrda strika paña, kushiná, drecha tur kos, pasobra awor un otro pregunta. Ki ora bo mester ta kla pa bo por ta kla sintá pa bo habri e sala? No tin ora, pero e ta ta depende riba bo bo dedikashon. E bo ta wak kuantu staba awe, e ta fásil pa sa kuantu staba. Si. So zòrg pa un ora promé ku tempu bo ta kla. Bo ta kla ku tur kos, bo ta sinta rustig, bo kome, bo sa, bo por drenta e e sabat. Pero tin momento ku bo ta, el a kaba for e mitad di siun ku e ta baña, e ta sinta sosegá, ku a warda e momento di sabat. So, einan no tin regla, basta bo no drenta e sabat ku trabou. Antes a Manaway ta bisa tambe, no cansa bo curpa cu ora sabat yega, bo ta fatiga. Comprende? Parcele den siman y djabierne bo tin e finishing touch cu ya e cuminda cu bo ta cushina. Pero e ta hasi su manera, si bo ta come pan, ya, neti bia nos ta come pan riba saku. Mi kasá ta traha un pan di bay, nos ta sinta come, pero tur kos mester prepará. Prepará mester ta kla, hasi hasi un dia fiesta. Sabat mester ta un dia leuk, traha algu extra. Semper nos ta tin na kas, tabata dushi. Mi ta kòrda semper, tabata leuk. Esei tambe ta un problema ku tin. Nan ta lesa den den desierto pa traha kandela. Pasobra abo traha kandela tembe bo tin ku bai buska palu, bai buska hempo. Anto bo ta haña bo ta hasi hempo. Pero awe E weer ta cayente awor. So tin dia bo ta cuminda sinta ora bo bay pa come ta cayente. So bo ta mete den freezer. Sali misa kente djis un rato di pastor. Bo kibra sabat. Bo ta kente pa bo come cuando bo ta come bo tin cu come. Anto bo ta kente di ya bo pere bo tin mas di sete candela. Bay cushina ta trabou. Bo ne pero djis bo ta kente tiki awe dia tin tin so kontiendo kos microwave. Tambe esei kada hende kada hende mester si esei ta un bon un bon kostumber pero bo por traha un regla. Kada ken ta sina nan. Si si pero un koi leve por ehempel ami ta bisa mainta mi ta kome mi ta kome hopi fruta anto un un pan. Dis pa e stoma paña algu. Anto sabat mainta tambe awe mainta a di fruta m'a come. Mi tin dos informacion. Esun cu brother bisa hoy, brother bisa e ta bon, esun e ta e ta bira un obra cu bo haci na un hende. E di dos cu mi keda bisa na cas, na cas, e chikitu ami. Nunca nos no come hopi carni, siempre ta tres pida carni asina. Sí, sí, ora mas te tambe. Ama acostuma así, arroz, saus, 24 dia. Então nós acostuma, nunca me acostuma comer hopi carne, nunca. Desde chiquito, mama ta esperando nos tres pida carni así. Anto, saus sí bo ta en hopi saus. No, no dice brother, de frente ve tambe, brother. Nunca mi no acostuma come hopi carni. Pero e asunto no ta come hopi carni of tiki carni. Ah, tiene que gustar hopi carni. E, des, e deseo di carni nos mester perdele. Ah, ta mal. Bo mester perdele, anto e ta bon pa bo start come tiki mas tiki. Te ora Dios yuda bo pa bo kaba completamente, pasobra bo foi ora bo por kaba kuné, Ah, tin be. bo tin un problema. Tin be kasi carni. Sí. Pero bo sa vet di carni ta mal. Anto, Vet di carni ta ah, hopi dito mal. gusta com compra carni carne. Anta bisa eh ne kuta prepara carni pa naya. Mula par par vet en jepa na. Sa pa dio. Ami ta 45 aña kaba, mas ku 45 aña, no come nada di carni. Pero, pero te ainda, mi ta agradeci Dios ku mi, ku mi salud ta bon bon. Mi, si bo mira mi homber kai, bo ta mira kon grandi kai ta. Pero nan a nace crece sin carni. Pero wak kon. So, confianza den Dios ta un. Confianza den e poder di Dios y bo ta obedece. Tanto manera Daniel, Daniel a bisa e homber di rey, purba mi 10 dia. Dami awa cu verdura, purba mi despues di 10 Seta dia. si salume. Candy. Bo come ne? Verdura, verdura principal. Fruta. Si, e di purba mi. Asina nos tin cu purba Dios. Ora bon, ora nos bai cielo. Bo deseo di e cosnan di mundo ki mester sali for di bo curpa. Sino aya lo bo tin gana ainda, como mara nan por tin un djis un tiki tiki. Pero einan no tin nada nada, nada nada. So train bo mes bai mas mas chiki. Ora asina nos a stop 45 aña pasá. Menos, menos, menos. Tin dado momento nos a stop sin corda mas ki dia tabata último bia ku nos a usa carro. El a bai, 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 bai. Sí, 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 bai ku awor ki Kita un bebe. Ambo. Ya depende, so tiene a mí la bai. Ete kita. Sí, sí. Trami di con, un sa. Pero esa bai tiki tiki. Da bai con eh, di claridad di tai. Sí. Sí. So tipo que anda para o auto. Nada pone e net, pone bright. Sí, hombre. Tem tempo seguir. O claridad se anda pone bright. Ok, pero tin bia a mi tambe ora mi ta bai kòrda mi tin ku a bo. Boa tarde, hermano. Boa semana.